Так, Ассоциация Галгай-Лигви. Сегодня было объявлено День памяти жертвам погибших при геноциде 92 года. Как мы видим, есть все организовано. Мясо, все, как вы видите, все уже организовано, все подготовлено. На часах у нас 14 часов времени уже это было, все уже было подготовлено с утра, там, со всех сторон, все уже организовано как нужно. На немалое количество людей. Без объявления сборов было организовано все это. Те люди, которые пришли, сейчас мы зайдем в зал, покажем зал, сколько людей пришли на сегодня. Вот количество людей, которые пришли на мероприятие. Как мы видим, не всегда бывает много. Иногда и так получается, что людей мало. Так что раньше людей было больше, на этот раз намного меньше. Но, учитывая тот факт, что ассоциация планировала провести мероприятие «Геноцид ингушского народа», то есть память жертвам погибших в 1992 году, это было проведено. У кого был интерес, те пришли, кому было неинтересно, не пришли. Так, продолжаем снимать видео. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Вот там ваша хитит 92 год длится. Бейн нага бей ноной вежеритигиш. Бейн галто мукашат измуда хамка юхто мукашат гала мехка бузул нага. Бейнча далгеш дол бей. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ай хурията Allah gestol benchare. Allah khaytum bol. Allah diyor yodi medyazdol diyor. Stefan Khan minutishke diyor benchna dal gestol dal khaytum bol. Yezamet dal dakhil yoksa. Allah yatbaq di shamat ya. Ve bartkhuli ve dinu khuli ve bartkhuli ve tawli khuli ve qot tadlubu ya inshallah. Там ваша хитит хос ханшто хатара 92 году. Дальше с диножа Юхмедуал диквалутсонер, дальше много же меня шлилотве. Ханруе хусло дац, нистандем. Ам плани хуси ваштадове, баханжди дикадаха лела. Дальше зезолна лордолтве, дальше борца болбе, дальше мяшилилотве, дальше рясхал Микел Мамад ос болшбол тегешнаха ос кидматия чан дел рясхал чан. Сун кастадир خصوصا شناعش غلغايتشن مودسون أستاس سين سيد اشتدسون حمس الأخر يقدر جواريس خلش ومصنع وشكل ما تلاقي دال برصع بوب بينش دال أخيتن بول دال بيشتول دال فيزا محتدا دال بلوتس مصنع. أجمل روج أنشن توداس تاشدوش بالملبين داشت نونشت الله وشي جشتول يخا يخت زقاچيت واش مگر ددوي إن شاء الله بينز دقواچر ددوي ديزل اشت تعدل ديزوير دسل دوات اشت اهلنا الله يدي دسم دولي تلبين الله شي قيوخ ودين حد سقاتي الله نزل وبين بين ربط سباليت وين انا يجري بيرج تيدامل بها كان الله شي جيش دولت خيتن بول يسملين صوت وقتن تاق اگر كرتيردر بيناها يقي برت خلرده برت خلق حاجة ماركة نت خبات وشوغو خجات وندال برت شعبي نزلوب بين الله شي نيتش حمن تح نحتو باخوب غير تخن هم أرجنزوات داش ميكالا قبول كان الله شي دال ساعدولت قد عاخو نقدح لوك إيقايا هم سدو تجدعو قد عاخو الله شي نزلوب. السلام عليكم تغنى وقع قول نشتلم ميكايلس ساعدو قيش لا قوبول دين ساعدو بلشان دال جشت oldu.
zal iemand sober wordt, hoe bisonchen. Gebas, wist toch hoe zwart zijn goed geseli, dat jij werd geweldig. Мякой Dedication. Там на ваша хита в 92 году, 1992 году, октябрь бибет, бейн был уже нахат, и саудах, и бахан отя, ваша хита дедова. Ассоциация Галгай Лиги, Бартебя, Залы и Хаймет Ваша Илаев. Сиденца Хабяка Божбу, нах Баки Шолшин Хайше, нах Бабасос. Но Хабяка Шахудет, Шива Якуба Шива Безба Хайну. Сиденца и саудах, Цара Хамдация, Центр Хамдация, именно Сохадаяна. Семейная хамдация. И камен лукдаан даха хамдая. Ал безм бафут дагляца шана, ил нигатон шана, хавин шана, вабаха шана, кетчеш баха шана. Но осмел дачана, делая салдак абу саудолшин. На хадан должен хама задаиги да хады шана цанага шико худ чишин, башадан должен хамах. Циден сада мала лахта шорт, но я согласен. За бады алжогиас я высат для хайиргис. Я лизу да хапаш еще узнался, да хавагеза. Фал безбо. Вот я хочу на события шхане, оз хабяка хаш, хам войца цазвин блогера. Ши дика, ши хамсан шакра сегмушту. Организатор соврея хаже, оз дак наляца оз сэг хожушан. Та я здесь ши молдаждов. Должно хама. Масалах. جديد وجود كرتين كرتينش حدين بوجول مساجو أصلاً إيجا هال حدينش عندي تسليل دش بين بوجول نخ ده خوش سيدنا ساد مول بيك خاص يقول ده جا حدين إتكرتين دو يقي وبستان выставка лил дش культурная выставка именно цинк заказать حديث картин ده подчеркивает даже тагнады черная осень 92 года с картины ыштян лил дж так молодежь اوز باغش بوش ناخه بيرجع حدا كرتينش دو يقي تصبوش شيء تج ما يخيانت اجا ناخه بعد يتجده دا حالتوش دا اوتجده صدر سارن حدينا ده مسكر حدين كرتينش دو يقي ليلدش يا حماجه وي والله ما سوفينيرش حماجه اساتسه وخا مخبوش حقه جو توج خوج از قيل ده قداس اسمع حقه جيش ديال شي دون اوصلا ياخش خدا خود فوتوس دو خمد دا يا حمش كيش بواكش بالنخ زغ حياحش بالنخ صبوش حاجه كي اوز شي داق لوت كيش بواك داي واق حيواق صبوش زغ كيش حيا از دز قهيش باش بوز دا خود يا فيديو سيونك جو ياخ انا مخدبن ابيات واس اوس حواليا نوغوس حبي خجو مسنا خوش دس مسنا زكادم لاخ محمود از فيديو حقيقي جو чисто луха май дж дас انا оплачивать вариант яц إجا حلقة أوس حوالي حبي حوت شو سيدة من نقصة سجوا بحك لها ده صح حوالي كل واحد شغل مسخ نقصة دجوا مش تماش ده سيدة سا ده ديك أطلعت بإذن الله وعشا خيطة بيرك تخلط ده ديك وعشا خيطة ويقا ما قيا وبصلش ناخا ويقا ما يوم إذا 92 году خندوش ده حما ستة بات سبسة حما تم قاشل ده حما قاعد خد حما خزل ده بإذن الله ده ديك أطلعت بس بيزم إيش ما بقول بإذن الله